Pukhuri alang ta ju nangkoklo, koyat le. Lasi nelitum ke upai detlo, chohang dun bom ta, kethekthe det ajoksi nelitum ke lang chiho ta nelitum ju nangkoklo. Pusi lake nangtum sorkar pen kosonsi nelitum aphan nangrapji ma labang ke neli chinidetlo. Sorkar along ta chohang dun bom ta nangpipedet ke neli ta chinidetlo. Ke, havar ke aphrang ko ke nangpilo. Lapen ladak transformer hingno dak pu amatsi nelitum office along application toksi pidam iklo. La alangli sar Rongpi sangho along. Amat ke pidam bom, pidam bomlo. Nanglepo, nanglepo pulo. Nangpipo pu amat nangpipedetlo. Ke aphi nelitum chedamlo. Ke nangpipo pulo, nangpipedetlo, nelitum chehelat bomlo. Amat aphi abang ke la transformer abang ke second hand transformer nanglo dunloklo. Ijo ta ingthangthedetlo. Nelitum non kachethor longle abang ke ningkan hini ra chiklo. Don ingkoi ra pho pen 3 lakh abang ke leledet tahai setame lerok tahai. Setame, anke ning avedetlo, si chirung chirunglo batai kethom kethom nam pen amatsi la-an apoisa chirung pen thon namlo, setame an pen setame non pule ke ta yo line abang nangpi-edetlo lasi. Rong asor atum ke manghuprong ason le he ta kedo siksak daklo. La kachirung apoisa an setame la-an vet tame 3 lakh ma 2 lakh parjet pu tame laso pidamdedet pen amat line nangthanpetlo. Laso pen aphi nelitum chirung pusi la-an poisa thon namlo. Setame la thon namdet pen Kisti ko-an lo thon nam? Kisti kethom thon namlo. Kisti kethom pen la-an poisa ke ledamlo. First kisti ko-an lo thon nam? First ke, 1,50,000 thon namlo. Laso pen ke 80,000 thon namlo. Laso pen ke 61,000 thon namlo. Lapen det pidamdet setame receipt ta longle, pen line ta nangleledetlo. Aphi chingki damthu pen la transformer ta nanglarlo, lasi lata ijo vet chethorlo, lapen ke non pule ke ta line avedetlo. Bill kipi nanglang he? Bill kipi nanglang. Bill nangle bom la. Bill nangle bom. Bill nangle bom. Bill ke nangle bom. Pin pen ta gari nangthan, nang, gari nang. Ko-an lo, nanglele ke? Chiklo jon along ko-an lo nanglele, don don lo. Chiklo jon pupe lo la aphrang kachethor tang ateng pen amat, la bill dah la kipitang thanthedet si nang ke idon pen 41,000 lerok. Idon pen? Idon pen. Idon vet pensi 41,000. La kethon namtang kota. Ante la ajahak ke clear atum abang ke ko-ansi nangle bom lo ante? Angton isi lo, homan lo. Cholo la, rong isivet pensi abill isivet iti. 25 house pen lo. 25 house pensi isivet abill lo nanglele. Isivet abill mane akom chot si, do setame 10-15 hajar lason he. Setame 41,000, neli along ta 41,000 lo, langli along ta 41 lo. Hala. Amen ke do ke dorep bo? Amen dorep. Setame 41,000 la adon tin ta nangle ke. Adon tin lo. La transformer atang ho, meter box kedo-an lo. La meter box kedo atum an ke, don ko-an dolo ta? Don pho vet, bill kekom ke. Bill kekom halatum an ke ko-an meyong ha labang chini nundedetlo setame 41 above side lo anke don pho pen anke 20 house abang ke. Ring isi ta ave, langroi ha pu. Langroi ta lui pik. Langroi lang si junjo. Langroi lang. Langroi ta kali pu, Inglong pen nangkangbo pen lang achi-o si nelitum kijunjunlo langroi ateng le he. Khot khuti kangbo laso amang along si asap o pukhuri so si kejun. Sa ko lang pon. Ante chinglu chingthi ke kupu. Chinglu chingthi ta hadak nelitum ke lasi rong ta kai ta klar-ik-edet. Pe kechok ta hadak lo, jat ta hadak lo. Sorkar pen ne vang. Ko-an lo, la, ko-an khelu do. Kilometer isi do. Kilometer isi do. Lang kesok damlok si he. Sok damlok, lasi hor kedang apor le thekthek pen si neli te lang chosok sok lo. Ako inglong ta arleng ta pini ding-ikpik lang inglong ason. Le isivet apukhuri pensi. Kadung rong isi papador lo. Apen don ingkoi ra pho ta hu pu don ingkoi mati. Ta hu pu don kep lo, lapu don krepho lo. Anke don krepho abang laso pukhuri si chosok lo. Anke hapu, don kep abang ke hapu lo non ta lang thep lo pusi nangsok-ikpo. Anke dak nelitum arong kechelu ta dak pen ta imai bak ta do-ik la. Ta halatum ta cycle pensi lang nangchosok-ikpo. Apukhuri chotu aphrang otu noi pu ya DC o ta nelitum ke thekdun-ik-edet lo. Aring athai chihut noi pulo nelitum chihut. Ante la sorkar pen lason lason nangkechak ason ave ma? Nangchak ke nangchak nangpipedet. Kechak ke meeting ahut ke bang pu nelitum ke rong soso pu jo chinidunde habit asonsi tuat phrong amang ke. Pupo e pisa ring nangtengpipo tovar vang, tovar vanpo, ring nanghutpipo, pu pong ke nelitum abang ke akha pu mati. Pong ke rong pen ta, kedun abang ta ave, kechari abang ta ave, itum so-arlo atum ta hat bojar kedun thehitlo, ape hi abang pu, pine lo po jong ke nahok ta pladun thekthe bisar dokoklo mati jo. Amatsi nelitum ke chinidun-ikdet la, la meeting abang ho nangchak nangpo ku ma party ne, ma party ne. Nelitum a chini Meeting mane la campaign ahut ma? Oh, campaign ahut he. BJP atum ta nelitum abang chinidundetlo, ajat amonit atum le vang ta me nangji popo. Election, nelitum ke election, non ma election nanglepo mati. Oh. Ate ako vangthulepo bo. Vangthulepo, anta anke la parde ta ave-iklo. Ke nelitum rong aso atum anon nelitum thek ve apu kursi. Kadokave ta ako chepador pu nangkok la. Anke lapu le dam ta nelitum mai pho ke dui kok lang ke hok ke pilo kedam kita. Amatsi anke laso lang he. Thi borwa ke kopunlo kedundun kan? Nelitum Khatkhati. Khatkhati alam. Khatkhati si dun-ikpo, dak kan padam bom ta.